No es un animal cualquiera. Este es uno de los habitantes más impredecibles de la selva. Mirad lo que nos hemos encontrado aquí, en este rincón. Aquí están estos cerdos salvajes con sus barbas características. Son grandes de cojones, pero son inofensivos. No son como los jabalíes, no tienen grandes colmillos. Tienen dientes, pero no tienen grandes colmillos y son bastante miedosos. Solo pueden llegar a ser peligrosos si es una hembra con crías. Si es una hembra con crías, mejor no acercarse. Pero si no, son inofensivos.